Tech Time ku Arthur Tolela. Siman pasá bosan por a sigui Wise. Nos ta tin outdoor siman pasá. Awe nos ta bai tin indoor. Kiko ta indoor di Wise? Wise a traha produktonan tantu pafó di kas i paden di kas, spesialmente pa hasi el e mas fásil ainda pa bo. Tin hopi produkto, pero nos a kuminsá bini ku un par. Bo ta kla p'e? Ban nos ta ban kuminsá ku e promé video un bes aki. Wise Cam Spotlight E Wise Cam ta bini pa indoor, dus bo por usa el den kas, kaminda bo ta pone ku bo por mira. I bo tin un flash tambe riba dje, mi ta yama un flash pero un lus hopi potente ku ta lusa henter e parti enanan anochi. Dikon? Pasobra anochi tur kamera ta bira pretu ku blanku. Bo ta mira bon bon meskos ku koló, pero solamente pretu ku blanku. Pero tin hende ta deseá di mira e koló anochi. Ban mi ta mustra bo un video kaminda bo ta mira kon bo ta kambia e pretu ku blanku pa koló ku e Wise Cam. Wise Cam Spotlight Kit, Esaki ta e kit di spotlight. Bo ta haña bo Wise Cam, bo ta kumpra el separá asina aki i bo por kumpra e lus pone riba, manera bo sa ta mira riba e pantaya ke ta lusa E parti ku bo tin ku mira den skuridat ku no ta sali bon na pretu ku blanku, pues bo ta sende e lus i bo ta mira esaki hopi mas mihó. Kiko ta bini den e kabel bo mira e lus, e power input kaminda bo ta pone e tape i e kabel kaminda bo ta konekt'é na bo kamera di manera riba bo telefòn bo por hasi uso di esaki, sende i paga esaki. I asina bo ta mira e Wyze Cam Huntu ku su Spotlight Kit. Wise Cam Pam. Kiko esaki ta? Esaki ta unu ku bo por pone mei mei di bo kas òf riba frishider un kaminda. Kiko e ta? Ora e tende un zonido e ta bai riba e zonido mesora. Sea ku e zonido ta links, rèks, ariba, abou, e ta bai riba dje film'é mesora. Esei ke men ku un kamera por filma henter bo kas. Bo por vòg bo yunan tambe tur kaminda ku nan keda kore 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 bai bi. Ban mi ta mustra bo den video. Bo por hari tambe kaminda bo por mira kon e kamera aki ta sigui e muchanan. Ban wak e. Wise Cam Pam. Esaki ta e vershon number dos di Wise kaminda. E ta un camara cu ta bira tur caminda. E ta bira di links pa rechts, e ta bira ariba abou. Por mira con nan a drecha esaki cu e luznan sin luz bo ta mira hopi mas bunita, hopi mas cla y ta capta mas tanto informacion tambe. Bo por us'e tambe pa bo por wak den cas. Bo por us'e pa motion tracking, dus si tin un movecion e camara ta sigui e loke cu ta moviendo ey. Di manera ku bo por kapta mas tantu di esaki ku ta posibel. Nos a por mira e blas ta bai den laira, el a wòrdu kaptá, e por bai ariba, abou, links i rèks. Bo por dominá esaki tambe via di e app riba bo telefòn instalá. Dus esaki ta e Wise Cam Pam ku ta hopi hopi bon ku bo por ponele meimei di bo kas òf na kantu, anto e ta sigui tur moveshon anto e ta raportá esaki na bo. Ta algu sumamente great ku Wise a bini kuné riba merkado pa bo. Wise a bini ku Diferente lòk. Un di e lòknan hopi interesante, hopi safe pa kuida hende su bida ta esun di arma, di pistol. Ban mi ta mustra bo. Mi no ta papia mashá, djis mi ta splika bo ku e video pa bo por mira e imágennan tambe kon bo ta warda esaki. Ban wak. Wise Gun Safe. Esaki sigur ta algu hopi importante ku polis òf hendenan ku tin permit pa karga esaki tuma bon nota di un sistema smart ku tin awendia ku bo por warda bo arma hopi mas safe ku ta posibel i sigur pa ku e hendenan rondó di bo. Bo por habiele ku un app, bo por habiele ku bo fingerprint, bo por habiele ku bo dedenan òf ku e yabi ku bo ta mira riba pantaya. Ki bo ta esaki kuné? Bo ta ke yabi, e starter kit, e baterianan, anto e yabi bo ta usa sigur pa bo por konfigurá e safe aki di arma. E ta algu sumamente bon, sumamente great, bo por instal'é, ward'é un kaminda safe. Bo ta schroef e mar'é na muraya, ponele abou na vloer i bo ta sera esaki. Dus bo por kana ku e yabi, bo por habia ku e yabi òf bo por habia ku e fingerprint òf via di e app riba bo telefòn. Anto kon bo ta instalá esaki? Masha fásil. Manera bo sa ta tumando nota di dje, ta instalando esaki via di e app ku bo ta download di Wise, di manera ku bo ta gewoon add un device nobo, bo ta programá esaki, lag'el locate e device i esaki ta kuminsá blink riba e sifrasnan i un djis aki bo por hinka bo kode ku bo ta deseá tambe den dje. Dus e ta sumamente safe ku bo por hasi i no ta ku yabi so bo por a biele, pero manera bo a informá tambe ku Number, manera nan tin ano riba e sistema. E number aki ta hopi bon tambe pasobra si bo ke bi di un hende ku no ta serka di bo pa kue, por ehèmpel, òf pa un òf otro motibu un otro hende mester kue, bo por duna nan e number di manera ku nan por haña akseso tambe na esaki. Kòrda ku nos tin ku hasi el e mas safe posibel pa tur hende. Bo mes por yega ku bo fingerprint i bo ta habri esaki, di mes bo tin ku instal'é. Meskos ku telefòn, ku tur kantidat di biaha bo ta primié pa e haña tur e strepinan ku tin riba bo fingerprint. Despues haña el e kompleto, ful bo dede rondó di dje, despues bo tin keda subiel e bahel un par di bia, sigur entre dies pa binti bia, di manera ku e por hañ'el den su totalidat. Ora e kaba ta bisa bo setup is complete i bo ta sigui. Bo ta klik riba setup i bo por sigui setup esaki tambe riba e otro maneranan. Aki tabata e Wise Gun Safe. GNS Tours ku diferente tours pa 2022. Nos ta kuminsá ku Alaska Tour. Di 9 pa 22 di sèptèmber 2022, GNS Tours tin e eskurshon pa Alaska i lo bo bishitá e atrakshonnan úniko na Seattle. Na Seattle lo subi e krusero Carnival Spirit rumbo pa Alaska, un biahe atraves di algun di e paisahenan mas espektakular na mundu. Preis ta kuminsá for di. 5.749 florin pa persona. Mardi Gras Cruz. Henter aña TNS Tours ta ofresé oportunidat bai un vakashon riba Mardi Gras, ku ta e promé barku krusero di primera klase i tambe esun di mas grandi den flota di kompania di Carnival Cruise. Prijs ta for di 3.499 florin pa persona. Medellin, E aña aki GNS Tours lo bishita Medellin varios bia y nos ta desea pa abo tambe ta presente cu nos. E cliente tin oportunidad pa bishita un parti di Medellin y combina esaki cu un chekeo medico, hunto cu un guia. Prijs ta for di 2.299 florin pa persona. Niagara Falls, tambe GNS Tours tin. pa 2699 florin. Tuma kontakto ku nos na 513 4146 pa mas informashon. Krese bo kompania sin hasi uso di e mundu online ta kasi imposibel. Esei nos di The Media Boost a bin ta focus riba dje den e lastu añanan. Sea ta branding, website of krea propagandanan ku ta resaltá bo kompania, nos ta hasi esaki pa bo. Tanten bo ta focus riba duna e mihó produkto i servisio, nos lo sòru di atraé kliente nobo pa bo online. Bo ta kla pa krese bo kompania den binti bintidos? Tuma kontakto ku nos. Un otro lock ku Wise a bin kuné tambe ta esun smart lock. Ke esaki ta? Esaki ta esun ku bo ta pone na porta. Bo ke sa mas di dje? Ban mi ta konta bo den e video ku bo ta mira kon bo ta pone esaki, kon e ta funshoná, komo bo por traha kuné for di bo device, for di bo telefòn. Ban wak e. In the last year, At Wyze, we've had a goal to move from a camera company to a smart home company. We've launched motion sensors, contact sensors, bulbs, and plugs. The next thing on our list has been a lock. A smart lock is on a whole different level. It literally controls who comes in and out of your house. You have to have the best of the best. There's no margin of error. But there was one problem. We didn't know anything about smart locks. All right, Mike, what is in the briefcase? Oh, this is not Wyze Lock, but it is one of the fanciest smart locks in the world. It's massive. Yeah, it is the Rolls Royce of smart locks. It has a fully digital screen. You can enter passcodes with emojis. It is, at the risk of offending somebody, over-engineered and over-designed. So why do we have this big fancy lock in our office here at Wyze? Let us explain. We wanted to find a better way to build a Wyze lock. As you know, our goal is to build a smart home ecosystem. So we need to build a lot of products. To do that, we have to find partners. Our product partners know exactly know how in that specific area. We want to find partners who share the same value proposition. We landed a meeting with one of the world's largest smart lock manufacturers. They make tons of locks and had a subsidiary called LockIn who was interested in working with us. But there was one problem. They make really, really expensive locks. Back to this massive lock. This lock right here costs over $1,000. $1,000. It's pretty, but who wants to spend that much money on a smart lock? Do you need rose gold smart lock? Do you need that? We gave them our best sales pitch, which is basically that there's a huge market that's on tap for smart locks because they're expensive, confusing, or hard to set up. And Wyze, with our focus on making things easy to use and making them accessible for everybody, is the best company to get a smart lock in every US home. And to our surprise, they said, yes! So this is Barry and Ichi from LockIn. And I remember the first day that we met, we started from such different perspectives. We really don't enter into this price range, but we believe in Wyze mission and we want to be part of this. We are so excited to work with Wyze and build the best lock possible. So today is kind of a big day. This is our kind of go or no go day. A year's worth of work right here. Let's put it to the test. Let's do this. You're going to have to get buckled. Fair enough. So with LockIn on board, we got started. And the first step was to define what type of smart lock we wanted to build together. If just like this, I'm one. If we have a missed. Yeah, maybe we have missed something. Yeah, that's a good one. We tried to think about everything from the user's point of view. What were the pain points and how could we solve them? How could we be different from what's already out there? If not many people are using auto unlock, then we're not making it as easy as possible. We focused on the things that mattered, things like ease of use, ease of installation, focusing on simplifying the coming home experience so auto unlock just magically works as you approach your front door. My dog Zoe and I testing auto unlock. It unlocked? It unlocked! But you It really? It just opened. Hey, that's awesome! And so apparently it worked. Or if you don't have your phone on you, enter your code to the keypad and get in without a phone or key. From the very beginning, we knew that we wanted Wyze Lock to be made of metal. It was the better experience for the front door. It's also more of a security device than many of the other products we've made before. So having a more robust and solid structure was really important for this product. Today, we received our first sample. You can see, so it's a retrofit. Still have my normal lock from the outside, and then just replaced the inside deadbolt. We decided that it was important to know the position of the door. Was it open or closed? If the door is closed, then it should auto lock. A couple ways that we could have done that would be to try to integrate with Wyze Sense. The downside of that is it requires you to have two different types of devices on your front door, a lock and a sensor. That seemed unnecessary to us. We challenged our engineers to build the sensor into the lock itself. So Mike and his team have been working on the lock, testing it like crazy. A bunch of our users have been helping them. They have groups set up where they're testing the lock. All the problems seem to have been figured out. So right now we're going to my house. We're gonna put the lock on my door as if I'm a brand new Wyze customer, and we're just gonna test everything one last time to make sure it all works flawlessly before we ship it off to all of you. This is my front door. Got a Wyze cam right there. You can put a time lapse, see how long this takes. Not supposed to be outdoor, but I use it on my porch. You think he can do this by himself? I bet so. It looks really cool. We have the lock itself, batteries included. We have the gateway, and then we have the plate and the adapters. And I just need a screwdriver, and we're good to go. That, hey, you tried to lock it. That is so cool. You made this? Time the door opens and closes, what time, and if it... I'm gonna walk up. I just heard it. I just heard it. Woo! Mike, it's perfect. It works. A ton of work went into that, and I think we have a pretty good looking lock at the end of it. Building a product takes a lot of time and effort, and it really makes a huge difference if you enjoy the people that you work with. One of the first prototypes that I ever took home, and let's just say I had a couple bugs. So I called these guys at, I think, like 9 or 10 p.m. my time. I was wearing basically my pajamas, and they were like, well, let us see the lock, turn the video camera on. And so that was one of the first moments where I was like, okay, we're going to get really close now. We've had the opportunity to have tons of time hanging out during work and outside of work. It's taken multiple trips back and forth to our offices, more dinners and meetings than I would ever want to even remember. He's even wearing Wyze swag now. Are you wearing the Wyze socks also? No, just like Yeah. The best product comes from teams that enjoy spending time together, and I feel like that's something really special that we got with this project. Yeah, during this project, we have become more than partners. We very appreciate of the hard working and also dedication to the customer. Wyze Lock is a simple product that has a ton of complexity inside of it. It makes coming home super easy. It simplifies access control to your house, gives you the full history of who's coming and going. All of that is built in to this tiny little device that's so easy to install on your door. No other sensors needed, no wiring, just 4 double A batteries, 2 screws, and you're done. It works in the Wyze app. It's a great addition to the Wyze ecosystem, and it's a huge step forward for Wyze. We hope you love it. Asina, tabata ta final di nos programa djawe, bo por a mira diferente produkto di e marka Wyze. Tin hopi mas, pero manera nan bini, nos ta bai informá boso. Si bo tin produkto ku bo ta deseá pa nos presentá, tambe por. Tuma kontakto ku nos, nos ta hasi esaki posibel. Bon, danki na nos crew na Kòrsou i Boneiru pa realisá esaki i nos ta konta ku bo otro siman djamars atrobe. Mitar di 7 na Dutch Caribbean TV.